Madzulo bwino alero lachinayi ndipo ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC. Muli ndine Aida Chiwaya ndi nzanga Yusavita Wilima, koma poyamba nayi mitu yake. Zokonzekera za masewero a golf a Presidential Charity Golf Tournament zili mchimake pomwe mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akuyembekezeka kukapikisana nawo. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi atsogolera nthumwi za boma la Malawi pa msonkhano waukulu wa nduna wokambirana ndondomeko zokhudzana ndi thandizo la zachuma pofuna kuthana ndi mavuto odza kamba kakusintha kwa nyengo. Ndipo bwalo lalikulu la milandu ku Blantyre lakana pempho la chipani chotsutsa cha Democratic Progressive DPP pa mlandu omwe chipanicho chikufuna kuti bungwe loyendetsa chisankho la MEC lisagwiritse ntchito chiphaso cha unzika chokha mu kalembera wa chisankho cha chaka chamawa. Takulandirani mu nkhani zathu. Zokonzekera za masewero a golf a Presidential Charity Golf Tournament zili mchimake pomwe mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akuyembekezeka kukapikisana nawo. Masewerowa achitikira ku Country Club Limbe mu mzinda wa Blantyre. Mneneri wa ku nyumba ya boma a Anthony Kasunda wati Dr. Chakwera akapikisana nawo kamba kachidwi chomwe ali nacho potukula miyoyo ya anthu ovutika mdziko muno. Akasunda akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Trust Office. Just a reminder that the annual Presidential Golf Tournament is coming up this weekend, and so I want to invite you all. Bring your clubs and your A game. See you there. Monga amalambira kudziwa kuti kumathero kwa sabata lino kukhala mpikisano umene wa golf. Chaka chino zasinthirako pang'ono kuti golf imeneyi imenyedwa masiku awiri, yamba mawa lachisanu, koma ifika pa mponda chimera pa chimake penipeni loweluka pamene mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera atatsogolere magolfers kumenya mpikisano umenewo. Iwo president pakali panopa ndi wokonzeka kwambiri, akhala kupanga practice kuti akapita kumeneku sikuti akufuna kango menya amene amapanga nthawi zina amene akutsogolera amene akungomenya pamodzi basi nkubwerera kukakhala pasi. Ayi, iwo anena kuti akupita kumeneku kukapanga nawo mpikisano, ndipo akunena kuti ngati sasamala magolfers iwo akabwerera ndithu ndi chikho chimenechi cha Presidential Charity Golf Tournament. Iwo akonzeka kwambiri chifukwa akudziwa kuti golf imene ndiyofunika kwambiri pa ntchito imene ndalama zimene zimapezeka ikugwira mdziko muno. Mpikisano umene ndiosiyana bwanji ndi mipikisano yomwe president akhala kutsogolera zaka zambuyo? Kusiyana kwake kwa kuti monga mudziwa kuti ndalama zimene unapeza mpikisano umene chaka chatha, zina mwa izo zinapita ku Mpatsa Primary School ku Nsanje. School imeneyi nthawi ya Cyclone Freddy imene nalipoyo dirizika ndi mchenga umene unabweretsa Cyclone Freddy. Kusonja kuti school ije inatheratu palibenso school iya. Ndiye a president anapita meneko kukaona, ndipo ndalama zina za menapeza chaka chatha azipereka kumeneko kuti school yatsopano imangidwe, ndipo kukhazikitsa kumanga school imene kunachitika. Ndiye chaka chino chakumena president unene kuti TNT present ndalama zambiri kuti ndalama zina zipiteso kumeneko kuti makalasi ambiri kamwena ndi nyumba zaphunzitsi zimangidwe kuti ana kumeneko ambeso kuphunzira malo abwino. Ndiye chifukwa chake ndiona ngati kuti chaka chino ndizosiyanapo ndi chaka chatha, komanso kufunika kwa ndalama zopatsa ana aku ma university amene akupanga maphunziro akachenjede ma university aboma, kufunika kwa ndalama za chithandizo kwa amene asali opeza bwino kulira manamba zake akuchulukira. Ndiye apresident akupempha kuti tiyeni makampani amene mwina simunapange chiganizo muthandizepo, bwerani ndithu muthandizepo chifukwa kufunika kwa ndalama imeneyo kukuona kulira, ndipo ndalamazi zimagwiritsidwa ntchito ndithu poyera aliyense amadziwa kuti tinapeza ndalama mwakuti, ndipo ndalama zonse zija zaperekedwa mwina chithandizo ku ana amenewa aku university, komanso zapita ku anzathu amene anavutika ndi madzi osefukira.
Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera loweruka likudzali atsogolera akatswiri osewera masewero a golfo ku Country Club Limbe mu mzinda wa Blantyre pofuna kupeza ndalama zothandizira ophunzira osowa a msukulu za ukachenjede za mdziko lino komanso anthu omwe anakhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Masewerowa achitika masiku awiri kuyambira lachisanu. Amin Musa ali ndi nkhani yonse. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anakhazikitsa mpikisanowo mchaka cha 2022 ndi cholinga chofuna kupeza ndalama zogwirira ntchito zachifundo zomwe mwazina ndi kuthandizira ophunzira ovutika a msukulu za ukachenjede za mdziko muno komanso kuthandiza anthu omwe anakhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi, ndipo masewero a chaka chino ndi achitatu chikhazikitsire. Mu zaka ziwiri zapitazi masewerowa akhala akuchitikira ku Lilongwe Golf Club, ndipo kwa nthawi yoyamba chaka chino bwalo la Country Club Limbe ndi lomwe lichitise masewerowa omwe akuyamba lachisanu ndipo adzatha loweruka. Dr. Chakwera akatsekulira mwambo wa masewero wa chaka chino loweruka lino ndipo akasewera kuyambira nthawi ya 8:30 mamawa. Komiti omwe ikuyendetsa mwambo wa masewerowa yati chaka chino ikufuna kupeza ndalama zokwana 600 miliyoni kwacha. Mtsogoleri wa bungwe loyendetsa masewero a golf mdziko muno Gift Kawamba yemwenso ndi wapampando wa komiti ya mpikisanowu akuti zonse zili mchimake ndipo akuti akuyembekezera mpikisano wopambana chaka chino. Zokonzekera zikuyenda bwino kwambiri, ngati muna sabata yapitayi takhati kuthamangathamanga koma panopo taonati zinthu zambiri zamba kulunjika bwinobwino. Magolfers amene apanga register ndi okwanira ndithu amene timafunira, makampaniso amene opanga sponsor ndithu abwera and zambiri panoponzoti zikupirano kuchimake. Panopono tikungomalizisa kuti malowa Limbe Country Club akonzedwe kuti mtsogoleri wa dziko abwere ndikuzakhala nafe pa golf tournament imene. Chaka chinocho tinalinganiza kuti titole 600 million. Ndi tutaona makampani akubwera, ma sponsors kupanga sponsor, ndi tukuchita kukhangata akulimbirana. No tembekeze weekend yopambana. Golf ndi sport yoti munthu akabwaza sewera umaonkha golfa. Zoti ndiwe bwana, zoti ndiwe ndani, timazisiya ku office konko. Tizakhala kuyenda ndi president kusiyana nawo golf kucheza nthabwala. Anthu ayembekezere nthawi yopambana kwambiri. Mchaka cha 2022 mwambowu unapeza ndalama zokwana 281 miliyoni kwacha ndipo anakathandizira ophunzira msukulu za ukachenjede komanso anthu omwe anakhudzidwa ndi mphepo ya namondwe. Timu ya Dr. Duncan Chidzankufa ndi Justice Ken Manda ndi omwe inapambana mpikisanowu, ndipo chaka chatha mwambowu unakwanitsa kupeza ndalama zokwana 450 miliyoni kwacha zomwe anakamangira sukulu ya primary ya Mpasa yomwe inakokoloka ndi mvula ya namondwe wa Freddy, ndipo ndalama zina anakathandizira ophunzira a msukulu za ukachenjede zisanu ndi imodzi. Timu ya Shera Chinkhandwe ndi Sera Chondre ndi omwe inapambana ukatswiri wa mpikisano wa chaka chatha. Amin Musa, MBC Sport, Blantyre. Pakadali pano kampani yopanga ndi kugulitsa mbewu ya Sidiko yapereka 10 miliyoni kwacha zothandizira masewero a golfo omwe mtsogoleri wa dziko lino anakhazikitsa ndi cholinga chopeza ndalama zothandizira anthu omwe akukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Poyankhula pomwe amapereka thandizoli ku komiti yotolera ndalama za ndondomekoyi, mkulu wa zamalonda ku kampani ya Sidiko a Dennis Dzalimbo ati iwo amazindikira kufunika kwa dongosolo lomwe mtsogoleri wa dziko linoyu anakhazikitsa. Dzalimbo ati izi zikugwirizana kwambiri ndi imodzi mwa nsanamira za kampani yotengapo gawo lothandiza amalawi m'magawo osiyanasiyana. Ngati Sidiko timaona kuti ndichofunikira kuti pamene anthu agweredwa zovuta komanso ali ndi zikhumbakhumba kuti athandizidwe tizibwerapo ndi kuthandizirapo. Ifeyo ngati kampani timagwira ntchito limodzi ndi anthu kuti kampani ipite patsogolo ndi kuti anthu miyoyo yawo ikhale kuti ili pabwino. So pamene azathu akhudzidwa komanso ngakhale ana asukulu pamene akuvutika kufunira chithandizo, nayiona kuti ndichoyenera kuti ngati kampani tigwirapo tilowerepo tagwire manja president ndi kuthandizapo mmene tingathire. Anthu onse amene akukhudzidwa ambiri mala muno 80% ya anthu amene ndi alimi, ndipo alimiwo amagwiritsa ntchito mbewu zathu ife za Sidiko. So ndikuti zinthu zimenezi zikagwira zikukhudzaso anthu ambiri komanso ana sukulu amene akuthandizidwa ndi zimenezi. Ana sukulu adzagwiranso ntchito kuno ku Sidiko tikaphunzitsa kwa sapota kwa pasa sapoti ndikuti kutsogoloko adzagwiranso ntchito ngati pano adzapititsanso pasogolo chitukuko cha dziko lino.
Kampani ya Castello yapereka ndalama zokwana 10 miliyoni kwacha ku mpikisano wa gofu wa mtsogoleri wa dziko lino omwe cholinga chake ndi kuthandizira ophunzira osowa komanso anthu omwe anapsinjika ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Mkulu woona za malonda ku kampani 11 Chitakata wati iwo apereka thandizolo podziwa kuti likugwira ntchito yotamandika. Iwo akufotokoza. Ife Castello Malawi tinashiona chofunikira kwambiri kuti tipereke ndalama imeneyo ku Presidential Golf Charity chifukwa chokuti nthawi imene kunali cyclone Freddy tinali mmodzi mwa makampani amene tinakhala affected kwambiri ma operations athu mmene tragedy imene inachitikira. So motero tinachiona chamtengo wapatali kuti tibwerenso tigwirane nawo manja kuti tipitirize ntchito imeneyo. Mu nthawi imeneyo tinapereka chithandizo kwa anthu amene analokhudzidwa ndi chinthu chimenechi. Kwa pano panso tinachionanso chofunikira kuti tipitirize ntchito imene tinayamba nthawi imeneyo. Monga mudziwanso kuti ali kuyang'ana mbali ina ya maphunziro a achinyamata mdziko muno, ifenso tikuona kuti achinyamata amene wanda amene angazakhale tsogolo la kumene tikupita kutsogolo kwathu. Motero tikuchiona chofunikira kuti titenge mbali mu zimene akupanga a president mu nthawi ino. Wapampando wa komiti yomwe ikuyendetsa masewero yemwenso ndi mtsogoleri wa bungwe la masewero a gofu mdziko muno a Gift Kawamba ayamikira kampani kamba ka thandizolo. Ife ndikukondwa kwambiri. Ndalama iyi ithandizira kwambiri pa msonkho umene tikupanga kuti tikwaniritse ndalama imene anatituma president pa initiative yawo ya charity fundraising for golf, using golf kuti akathandizire anthu amene anavutika ndi cyclone Freddy komanso ma students ama university amene alibe ndalama zolipira school fees. Imene timayamba tinapanga dongosolo kuti titolere 600 million. Mene mafika lolemba wikino tinali ndithu titamenyembeka ndime kakakulu fa tinali titafika kale 550 million. Apa ndi chisimikizo chonse kuti ndalama zimene zikubwera kumalizira kuno tikwanisa ndithu mene tinapangira plani chiyenganizo chathu kuti tipeze 600 million. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. Zokonzekera za masewero a golf a Presidential Charity Golf Tournament zili mchimake pomwe mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akuyembekezeka kukapikisana nawo. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi atsogolera nthumwi za boma la Malawi pa msonkhano waukulu wa nduna wokambirana ndondomeko zokhudzana ndi thandizo la zachuma pofuna kuthana ndi mavuto odza kamba kakusintha kwa nyengo. Ndipo bwalo lalikulu la milandu ku Blantyre lakana pempho la chipani chotsutsa cha Democratic Progressive DPP pa mlandu omwe chipanicho chikufuna kuti bungwe loyendetsa chisankho la MEC lisagwiritse ntchito chiphaso cha unzika chokha mu kalembera wa chisankho cha chaka chamawa. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in, specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster, with a taste kids love. But remember, it's not a sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. Takulandirani mu nkhani zathu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi Dr. Michael Biswick Usi wanyamuka kutanja mdziko la Morocco kupita mu mzinda wa Baku mdziko la Azerbaijan atatenga nawo mbali pa msonkhano wa African Consultation pokonzekera msonkhano wachitatu wokambitsana za nyanja zikuluzikulu United Nations Ocean Summit
mchingelezi. Mtolankhani wathu Madzulo Chiwayula ali ku Morocco ndipo wadza ndi ripoti ili. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi Dr. Michael Bizwiki Usi anafika mdziko la Morocco pa 8 October 2024 kudzera pa bwalo la ndege la Casablanca Mohammed V International kuti akakhale nawo pa msonkhano wokambirana za chilengedwe omwe unachitikira mu mzinda wa Tangier mdziko la Morocco. Zokambiranazi zinabweretsa pamodzi nduna za boma komanso atsogoleri ochokera m'mayiko osiyanasiyana kuti akambirane za chisamaliro komanso kagwiritsidwe ntchito ka zachilengedwe za nyanja ndi kumanga mfundo zomwe mayiko a Africa akapereke ku msonkhano waukulu okamba za chilengedwe pa dziko lonse mwezi wa Juni chaka chamawa. Poyankhula utatha msonkhanowu, Dr. Usi anatsindika kufunika kwa kafukufuku wa sayansi kuti atsogolere pomanga mfundo zosamalira za chilengedwe za m'madzi ndi nyanja zikuluzikulu. Dr. Usi anaonetseranso ku msonkhanowu udindo wapadera wa dziko la Malawi posamalira nyanja ya Malawi yomwe ndi imodzi mwa nyanja zochepa kwambiri pa dziko lonse lapansi zomwe madzi ake ndi abwino kwambiri ndipo muli mitundu ya nsomba yomwe ina sipezeka ku mayiko ena. Malawi ku msonkhano unowo tawuza kuna kuti ife tini fundo zathonso tindi nsomba monga ya chambo imene sipezeka ndi delicacy komanso kuli tinsomba topitirira 1000 mitundu yake imene zambiri mwa izo pa dziko lapansi sizikupezeka. Izizi ena amva koyamba ndiye amakambirana naso kuti ukuti nkofuna kuti tithanzane nawo ndiye ndi zinthu zimene takhala tikukambirana. Tinabwera kuno kuzamvesera, tinabwera kuno kuzagawana ndi anzathu, tinabweranso kuno kuti tipeze zimene tingathe kupita nazo kumuzi kuti anzathu ogwira ntchito mboma mogwizana ndi ku za nsombazi athe kuyamba kugwira ntchito. Nkhani yayikulu imakhala kuti tabwera ngati kuno tikabwerera ku Malawi, Malawi apindula chani? So ulendo uwu sukhala ndi phindu ngati sipakachitika ikena kali konse kuti Malawi Morocco kunapitidwa phindu lake ndi ichi. Pambali pochita nawo msonkhano wa zachilengedwe, Dr. Usi anakambirananso ndi akuluakulu a boma la Morocco. Poyankhula ndi atolankhani atamaliza zokambirana ndi akuluakulu a boma la Morocco, Dr. Usi anatsindika kufunika kukwaniritsa migwirizano pakati pa mayiko awiriwa makamaka pa nkhani za maphunziro, za malonda ndi ulimi. Pali zambiri zimene Malawi ndi Morocco agwirizana. Komanso tikuyang'ana nkhani makamaka ya fetereza. Fetereza ndi ofunika kwambiri. Morocco ali ndi tinena kuti zopangira fetereza zochuluka kwambiri kuposa dziko lonse pa dziko lapansi. Osatira wache tumva kuti ndi China. Koma kulekana kwake kuli ngati nambala 1 ali ku Lilongwe, nambala 2 ali ku Nsanje. Ndiye Morocco ndi Malawi ali pa ubale, ndiye pokambirana timapempha kupyolera mwa president ya Dr. Lazarus Chakwera kunena kuti fetereza ku Malawi singoti ndi fetereza basi. Fetereza ndi chitukuko cha dziko. Fetereza ndi kudya. Fetereza ndi moyo. Ndiye noti makhala nthawi zambiri tinthano tosiyana kuvutika kuti fetereza timpeze. Tapempha Morocco kuti please tithandizeni. Komanso kuli ma research amene akuchitika ku Malawi kuti aone kuti fetereza amene iyi ku Malawi angati kukhala. Ndiyeno ku Tanzania zikutheka, kwathu konso zitheka. Ndiye timapempha kuti please tithandizeni chifukwa zithandiza Malawi kuti akwere pa chitukuko. Asananyamuke mdziko la Morocco pa 10 October 2024 kudzera pa bwalo la ndege la Casablanca Mohammed V International, Dr. Usi anatsimikiziranso kudzipereka kwa dziko la Malawi ku mgwirizano wa mayiko pa nkhani zosamalira za chilengedwe za nyanja. Nthumwi za dziko la Malawi ku msonkhanowu zati dziko la Malawi linachita nawo zokambiranazi ngati chitsimikizo kuti ndi lokonzeka kusamalira za chilengedwe za m'madzi komanso kusunga mgwirizano wa mayiko pa nkhanizi. Madzulo Chiwayula, MBC, Tangier, Morocco. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi atsogolera nthumwi za boma la Malawi pa msonkhano wakulu kwambiri wa nduna wokambirana ndondomeko zokhudzana ndi thandizo la zachuma pofuna kuthana ndi mavuto omwe akudza kamba kakusintha kwa nyengo.
misonkhanoyi ikhala ikuchitika kuyambira pa 11 mpaka pa 12 Oktoba mu mzinda wa Baku mdziko la Azerbaijan. Kuchokera mdziko la Azerbaijan mu mzinda wa Baku nayo Timothy Kateta. Nkhani yakusintha kwa nyengo ndi yomwe ikusowetsa mtendere maiko onse pa dziko lapansi kuphatikizapo dziko la Malawi. Ndifake maiko amakumana maiko osiyanasiyana koma amakambirana ndondomeko zomwe akhoza kutsatira ndi cholinga chona kuti athane ndi mavuto amenewa akusintha kwa nyengo. Ndipo dziko la Malawi likhalanso kuno ku Baku mdziko la Azerbaijan. Cholinga chake ndi kukambirana mfundo zomwe zingathandize kuti maiko ngati Malawi adzikhala kulandira thandizo lokwanira kuchokera ku maiko olemera. Ndicho cholinga choti azitsatira ndondomeko zabwino zomwe zingathandize kulimbana ndi mavuto omwe akumabwera kamba kakusintha kwa nyengo. Ndipo wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi akhalenso kuno ku Baku mdziko limene la Azerbaijan akhala kukambirana pokonzekera msonkhano waukulu omwe uchitike mwezi wa mawa umene ndi mwezi wa Novemba. Evas Njewa ndi amene akutsogolera dziko la Malawi pa zokambirana zosiyanasiyana zoti dziko la Malawi lipitirebe kulandira mathandizo osiyanasiyana. Process imene kumakhala anthu a business kumakhala anthu osiyanasiyana ndiye makhala kukambira kuti tikuthandizeni bwanji kuti timenyane nkhondo ndi iyi nyama iyi kuti climate change kusintha kwa nyengo. Anthu akuvutika madzi osefukira kusowa kwa chakudya ndi zina kutentha mowirikiza. Ndiye tikakumana chonchi timakhala tikulemba ma project. Koma chiyambireni kukumana kumeneku dziko la Malawi lakhala kupindula mnjira yanji ili ndi funso lomwe ambiri amafunsa kuti kodi ngakhale tupanga nawo misonkhano imeneyi kodi pali zipatso zilizonse zomwe Malawi idalandira. Pali ma project amene abwera ku Malawi kuja amene ndikhoza kawerenga anthu atati afunse ndi kutimuwuzani kuti kuntcheu tapanga timati adapt plan ndi kumangochi ndi kwina. Panopo ndi project ina timati transform ili kuliwonde kumachinga ndi kuzomba. Tinawo ena ali kunkhotakota aku Japan anati pasandalama tapanga implement kunkhotakota ndi kwina kumwaza kuti kumulanje ndi ambirimbiri ma project. Ngakhale zija timasayinirana nduna amadzi amakasaina za kusongwe mwezi wathawo ndi anzathu aku Tanzania zoija zinakambidwa tilinso ku Dubai chaka chatha. Ndichachidziwikire kuna kuti pomwe dziko la Malawi lichite nawo msonkhano umenewu inde umodzi mwa misonkhano yosiyanasiyana yomwe ichitika kuno pokonzekera msonkhano waukulu wa COP29 omwe uchitike kuno ku Azerbaijan. Dziko la Malawi ndithu lipindula kwambiri polimbana ndi kusintha kwa nyengo. Timothy Kateta, MBC News, Baku, Azerbaijan. Bwalo lalikulu la milandu ku Blantyre lakana pempho la chipani chotsutsa cha Democratic Progressive DPP pa mlandu omwe DPP imafuna bungwe loyendetsa chisankho la meki kuti bungweli lisagwiritse ntchito chiphaso cha unzika chokha mu kalembera wa chisankho cha chaka chamawa. Malinga ndi chigamulo cha othandizira mlembi wamkulu ku bwalo lalikulu la milandu komanso bwalo la apilo Elijah Daniels, chipani cha DPP sichinali choyenera kupititsa nkhani ku bwalo la milandu. Pakadali pano bungwe la Malawi Electoral Commission MEC lalengeza kuti liyamba ntchito yolemba anthu mukaundula wa chisankho cha chaka chamawa kumapeto a mwezi uno. Charles Chindongo wadza ndi zambiri mu lipoti ili lomwe akuwerenga Upire Kaisa. Mwazina chipani cha DPP kudzera mu pempho lomwe chinapereka ku bwaloli chimatsutsana ndi ganizo la MEC logwiritsa ntchito chiphaso cha unzika chokha polemba anthu mukaundula wa voti, ponena kuti izi zizapangitsa kuti anthu omwe alephere kupeza chiphaso cha unzika asazaponye voti pa chisankho cha 2025. Koma mu chigamulo chake othandizira mlembi wamkulu ku bwalo lalikulu la milandu komanso bwalo la apilo a Elijah Daniels ati chipani cha DPP chilibe mphamvu yotengera nkhani ku bwalo la milandu. Iwo anaonjezera kunena kuti zomwe achita chipani cha DPP ndi kuphwanya malamulo a bwalo la milandu mwazina. Pakadali pano bungwe la Malawi Electoral Commission MEC lalengeza kuti kalembera wa anthu oponya voti pa chisankho cha chaka chammawa ayamba kumapeto a mwezi uno atamaliza ntchito yoyesera kalemberayo mwezi watha. Malingana ndi MEC kalemberayo akuyembekezeka kuzafika kumapeto kumayambirira mwezi wa Disemba chaka chino. Dziko la Malawi likuyembekezeka kuchititsa chisankho chosankha mtsogoleri wa dziko, aphungu komanso makhansala mwezi wa Seputembala chaka chammawa. Lero ndi tsiku lokumbukira umoyo wa maso pa dziko lonse lapansi. Kuno kwathu bungwe la Sight Savers mogwirizana ndi unduna wa zaumoyo akumbukira tsikuli pamwambo omwe unachitikira kuzomba.
Poyankhula pamwambowu mmodzi wa akuluakulu a bungwe la Site Savers mayi Efika Mwendo ati anthu azithamangira ku chipatala akakhala ndi vuto lamaso. Iwo ati mchitidwe opita kwa asing'anga komanso kuzipatsa okha anthu mankhwala zikupangiza kuti anthu ena asiye kuona. Iwo akufotokoza. Tikungopempha wina aliyense mudziko muno kuti akonde maso ake chifukwa chonena kuti ngakhale aboma atati apangepo zamphamvu zotani iweyo ngati wekha munthu sukuyikapo chidwi pamaso pako zikutanthauza kunena kuti palibe chimene chingachitike. Poyambirira iweyo ngati mwini wake konda maso ako, zinthu za simple zing'ono ngati kusukusula kumaso, ukadwala kupita kuchipatala penanso usanadwale muja kupita kuchipatala ukacheketsa maso ako kakhala kumudzi kuja ngati pali vuto la maso osathira zisamba m'maso osapita kwa asing'anga koma kupita kuchipatala. Zinthu zimezi zimathandiza maso ndithu kuti akhale bwino. Amaiko Masika ndi mmodzi wa akuluakulu oona zamaso ku unduna wa zaumoyo mdziko muno. Ngati boma tifuna tiuze anthu onse tizikhala ndi mtima kupita kuchipatala kuti maso athu azikaonedwa. Tisamangodikira chabe kuti pali ndi vuto. Tikhoza kupita kuchipatala ukangoonesa maso athu ukatipimisa maso athu. Boma panopa vuto limene linaliona ndipo likugwiritsidwa ntchito chifukwa anthu akuphunzitsidwa okuti azipita malo amene ngati Site Savers achulachi. Tamba kale kutumiza anthu kumalo ngati amenewo. Ndi nkhani imeneyo tamaliza nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane nayi nsomero yake. Zokonzekera za masewero a golf a Presidential Charity Golf Tournament zili mchimake pomwe mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akuyembekezeka kukapikisana nawo. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi atsogolera nthumwi za boma la Malawi pa msonkhano waukulu wa nduna wokambirana ndondomeko zokhudzana ndi thandizo la zachuma pofuna kuthana ndi mavuto odza kamba kakusintha kwa nyengo. Ndipo bwalo lalikulu la milandu ku Blantyre lakana pempho la chipani chotsutsa cha Democratic Progressive DPP pa mlandu omwe chipanicho chikufuna kuti bungwe loyendetsa chisankho la MEC lisagwiritse ntchito chiphaso cha unzika chokha mu kalembera wa chisankho cha chaka chamawa. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Aida Chiwaya ndi nzanga Yusavita Wilima. Usiku wabwino.